Dorong, dorong. Serius nih, Ga, ini serius, Ga. Serius. Yang pertama, silakan langsung saja yang berkomentar. Ahmad Albar. Enggak komentar. Komentar, jangan gak mau komentar. Orang komentar gak mau komentar. Kata dia. Ajak ribut nih orang. Komentar, Bang Ucup. Tunggu, tunggu, tunggu. Yang muda dulu dong, yang muda. Ah, yang tua dulu. Yang muda dulu, yang muda. Yang muda. Yang muda, yang muda. Ayo, Bang Obi. Lu udah, lu udah. Astaga, ini apa sih dorong-dorong kayak supir angkot lu? Udah, kelar, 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 kelar. Ya. Pokoknya Maksudnya begitu gimana, lah ya. gimana? Ya, sekarang Udahan. waktunya kita udahan ya. Hah? Sekarang waktunya kita akan melihat ya. Kata Oki, sekarang waktunya Oki udahan. Jadi kalau misalkan ada utang piutang laporan ke saya. Iya, bukan itu maksudnya, bukan itu. Biar saya yang Acaranya biar maksudnya. saya yang urus Maksudnya kitanya udahan. Oh, gitu. Sekarang bagian mereka-mereka para Oh, peserta. betul. Mereka pada bingung, ngapa nih pelawak pada bingung ya. Ya, inilah para peserta, kita kasih Lakban, tepuk tangan sekali KB, lagi buat Bebek, Borela. Ya, tadi kita sudah melihat penampilan mereka, tapi saatnya sekarang kita kembali akan melihat bagaimana penampilan mereka sebelumnya. Ini dia recap ulangnya, silakan. Kita lihat ya, kayak apa. Bapak RW akan segera datang ke lapangan mengheningkan cipta. Mulai. Pak RW main gitar. Pak RW perang-perangan. Tiara Pak RW, tiara. Baik Jinawan maupun Jinawati dimanapun Anda berada. Datanglah, datanglah Jin. Makasih Bang. Makasih bayar lu. Nah, masa-masa duitan. Wah, ini lagi si bego. Kok gambarnya Julia Perez? Wah, ini palsu ini, Mbak. Bodoh lu, Jin. Bener-bener lu gila lu. Terima kasih. Terima kasih. Udah aku lari, kamu lari. Ah, kena. Kelar dan tidaknya suatu masalah itu tergantung sama amplop. Oke. Kalau amplopannya kecil, kami membantu Anda ala kadarnya. Tak ambilkan dulu. Wih. Ini amplopnya. Amplop segini gede banget. Loh, cuma seribu. Ya, itu tadi recapnya. Dan ternyata tadi kita juga sudah berembuk, tapi sebelumnya kita akan mendengarkan satu persatu komentar dari para komedian senior kita yang akan mengomentari para peserta tentunya. Iya. Langsung saja Bung Olga. Jangan panggil Bung Olga. Saya panggilnya Ibu bungkusan pala lu. Ibu Ya, Gubernur. Ini serius kita. Iya, bupati Silakan. kita. Ya. Bupati. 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 Buka paha tinggi-tinggi. Bupati. Bubur para banci. Dorong, dorong. Serius nih, Ga, ini serius, Ga. Serius. Yang pertama, silakan langsung saja yang berkomentar. Ahmad Albar. Enggak komentar. Komentar, jangan gak mau komentar. Orang komentar gak mau komentar. Kata dia. Ajak ribut nih orang. Komentar, Bang Ucup. Tunggu, tunggu, tunggu. Yang muda dulu dong, yang muda. Ah, yang tua dulu. Yang muda dulu, yang muda. Yang muda, Yang muda, yang muda. Ayo, Bang Obi. Lu udah, lu udah. Ya aja pun sengon duluan. Lu duluan. Enggak, ini begini, jadi begini aja udah deh. Langsung Cup gimana? Oke, kalau Udah, menurut waktu, gua, capcus. Semuanya bagus, tapi ada juga yang kurang bagus mungkin karena grogi kali ya. Iya. Oh. Ya nggak apa-apa. Kalau gue ngedukung Borela. Borela. Iya. Bang Obi mendukung Borela. Dukungnya dulu. Kalau lu apa, Bos? Lu dukung siapa? Gua. Dukung siapa? Gua. Ngomong, ngomong, ngomong. Ngomong. Iya. Ayo, ayo, dukung Oke, siapa? gua akan dukung emak gua di rumah. Grup Peserta, lawak, grup peserta. lawak. Yang lu dukung Lu tadi siapa? siapa? Lu siapa? Gue bos. Bos. Dia bos, dia Borela. Lu apa? KB. KB. Ade. Yang ada ceweknya apa namanya? Lakban. Lakban. Ada apa nih? Kalau gua KB. Jadi dua komentar yang dikeluarkan dari para senior kita itu ada KB 2. Betul. Terus ada Borelak, ada juga Ada yang nggak KB Lakban, juga. ada yang nggak KB juga. Iya. Akhirnya hasilnya banyak anaknya kayak begini ya. Ya, tapi akhirnya tadi kita juga sudah berembuk bersama-sama. Betul, berumun buruk, beremburuk, berebuk, memastikan siapakah kira-kira. Oke, serius, Ini serius, sudah serius. bercanda, ada. Ya, oke, Ini jangan bercanda. adalah hasil dari rembukan kita. Betul. Oke. Grup favorit komedi yang senior Mengamati, mengamatkan. KB. Apakah Borela? Apakah Bos? Dan ternyata yang menjadi grup favorit komedian senior adalah Tenang, untuk tiga grup lain tenang. Karena SMS belum ditutup, jadi Anda pemirsa masih bisa terus mendukung tiga grup lainnya tentunya untuk bisa menjadi pilihan terfavorit pemirsa. Ya betul, mengingatkan sekali lagi buat pemirsa di rumah masih ada kesempatan untuk SMS baik-baiknya. Caranya ketik PD. PDP. Pasti grup. Pasti nama grup kirim ke 6288. SMS sekarang. Karena sebentar lagi SMS-nya akan ditutup ya. SMS sekarang ya. Perawan tua, bedaknya lagi. Oh, Piala Dunia. Tawa. Entar balik lagi. Sudah ada pengumuman. Masih di Piala Dunia Tawa. Siap. Oh tadi Baiklah. kita sudah ada pengumuman Betul. dari hasil pemilihan dari para senior. Betul. Jadi saatnya sebentar lagi kita akan mengetahui siapakah pilihan pemirsa. Karena tadi para pemirsa sudah SMS untuk setiap grupnya. Dan kini saatnya SMS ditutup. Kita ikut sama-sama ya. 3, 10, 2, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. SMS ditutup. SMS ditutup. Jadi buat pemirsa di rumah tidak lagi boleh untuk SMS ya. Akan ada dua orang pemenang untuk Betul. Rp500.000 ya. Betul. Dan kini saatnya kita akan melihat bagaimana presentasi dari presentasi dari masing-masing Lakban. yang diraih oleh para peserta kita hari ini. Iya. Kenapa? Siap? Ada yang pertama, Lakban. Yang kedua. Belum, presentasinya aja belum. Silakan kita lihat sama-sama, ini dia presentasi untuk Lakban. 1, 2, 3. Ini dia. Lakban dari 0%. Dapatnya berapa kita nggak tahu. Ya, Lakban masih berjalan terus. Naik. Naik, naik, naik turun. 17% untuk Lakban. Lakban mendapatkan 17%. Kita lanjut ke presentasi untuk kelompok Bos dan Borela. Silakan. Siapakah grup favorit pilihan pemirsa? kita undur diri. Untuk yang belum berhasil, jangan kecil hati. Terus lanjut. Tapi yang pasti sekali lagi terima kasih banyak buat pemirsa di rumah dimanapun berada yang sudah menyaksikan Piala Dunia Tawa malam hari ini. Kalau Jangan ada lupa. salah-salah kita juga minta maaf ya. Pasti, yang pasti tujuan kita malam hari ini menghibur pemirsa di rumah dan harus memberikan semangat kepada peserta Piala Dunia Tawa. Ya, Minum jamu, sehatin badan. Sampai ketemu minggu depan. Sampai ketemu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai Dadah. ketemu.